ДӀахӀиттина хила йолуш йолу гӀажмаш санна бу аьлла АллахӀ Дала мунафикъунаш. ДӀахӀиттина хила йолуш йолу гӀажмаш санна, и гӀажо хьуна ма ца доккху, оьллина лаьтта иза, а хьайца хьайна пайда эца там бу, но иза гӀажо ша-шех цхьа а пайда оьцуш бац. Эцу кеппара бу мунафикъинаш аьлла. Эцу гӀажмашех тар ма лой вай. Дала хӀара боху, элчано хӀара боху, а цхьа йина меттах вала. ХӀо маьждиг лула охьа а хевшина, Ӏаш ма ду вай, дукха деш маьждиге бохуш бац. ХӀан генарнаш бехказло хилийта, лула дозанашкахь болуш болу нах кху маьждиге чу богӀуш ма бац. ВаллахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи ду, АллахӀ Делах эхь ду. АллахӀ Делан рицкъ даа а дууш, эцу АллахӀ Далла шукур ца деш верг, и цӀена вац шуна. И боьха ву шуна. Тахана маьждигаш ду, алхьамдулиллахӀ, хьабеш хьехамаш бу. Тахана хӀинца тӀаьхьара замангахь санна хьехамаш бан а, я хьехамаш бан нах а, я паргӀато а вайн хилла ма яц, я маьждигаш вайн хилла ма дац. Вай хӀун дан дохку суна ма хац, вай хӀун хир долуш ду ма хац, хӀара боху иштта дӀахахь.